Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku television ya Hanifa. Titafika pamudzi pamene panachitikira zinthupo pamene munthu omwalirayo anatulukira. Tinaona tinchokomera kuti tiyankhulane ndi abale ake a munthuwa kuti timvenso kuti kwenikweni chinachitika ndi chani. Muli bwanji mayi? Ndibwinoke inu. Mungatifotokozereko kuti kwenikweni makamaka chinachitika ndi chani? Okay, chabwino. Kuno ndikwagumulira tiyentha manja. Kunoko pa 1 September ang'ono anga anamwalira. Atamwalira kunapezeka kuti anamwalira imfa yonena kuti yangozi. Anangotuluka nyumba kugwera pa khonde. Kwanyamula kupita nawo ku chipatala ndi mmene amanena kuti amwalira. Ndipo tinabwera kudzayika maliro. Koma titayika maliro sitinachimvesesebe. Mapeto ake tinapita kwa aprofeti kukapemphera nawo. Ndipo aprofeti ananena zoti musadandaule munthu wanu azatani azabwera. Ndipo omwalirawo anali opemphera Chisilamu ananena kuti musaphikepo sadaka mungokhala. Ndipo tinamvera tinakhala. Titakhala kunapezeka kuti usiku date ndayiwala mwezi wonse ndingane kuti ndayiwala. Usiku kunabwera mnyamata anadzagwera pamudzi pathu pa mtunda pake anadzagwa pamenepo ndipo amadwala asima. Atadwala asima anthu anamtenga kumpitisa pa khonde. Atampitisa pa khonde anamuteteza. Ndipo atamuteteza ananena kuti basi ndifuna ndizipitiriza ulendo wanga. Anadzafika pa khomo pathu pa msewu. Anagwaso pamene pacha. Ndipo atagwa anthu tinathamangira pa msewu pacha. Tinapeza kuti asima yake ndi yakwera. Itakwera kumfufuza ananena kuti ine pakali pano pandi ndi inhela yanga ili mchikwa mwanga. Munditengere ndizifaire. Ndipo inhela ija inatulusidwa kumpopera. Napezeka kuti asima ija sikukwera. Sikusika. Tinamfunsa kuti ulibe mapilisi ndipo anayankha kuti mapilisi ndinawo koma sindinadye chichere. Nde tinanena tiphike phala anakana. Ananena kuti mukandigulire ndazi. Mandazi sanapezeke. Ananena kuti mukandigulire chani? Thobwa. Thobwaso silinapezeke. Ndipo tinanena kuti pakali pano pandiye tingokupasani malo mugone. Anakana kuti ine sindikugona pa khomo pa munthu mungandipange chipongwe. Chonsecho mng'ono wangayonso naye anali odwala chani? Asima. Kenako yoja atakana ananena kuti pakali pano pamundiperekeze ku polisi ndikagone ku polisi. Achamani amuzi anamutenga ulendo nawo wa ku polisi. Atafika polisi kuja kuti amusekere kuti agone mama wanyamuka azipita. Anakana kuti sindingagone muno chifukwa chonena kuti ine sinabe. Ndipo anamutulusa kumene kunalowera ife sitinaziwe ku chifukwa sitinafike ku polisi kuja. Mama wakuti acha mprofeti uja anayimba foni kuti munthu amene mmamfuna uja anakubwererani. Lero simunamusamale chifukwa chani? Munthu ujatu wanyamuka watani wapita. Bwerani tidzapemphere. Ndipo alamwanga aja anapitaso ukatani kukapemphera nawo mprofeti uja. Atapemphera naye tinakhala. Ndiye muganize kuchokera pa 1 September kufika date ya lero tinatayabe mtima. Ndiyeno kucha kwa dzulo mama wacha ma 8. Ife anthu tonse tinanyamuka kupita kuti kumunda. Tili kumunda kuja tinangomva uthenga tatiyeni ku nyumbako. Mukaone zimene zili ku nyumbako. Kuli zotani tatiyeni. Ndipo tinathamanga kubwera kuno ku nyumba. Ndipo amene tinampeza nsikana wa pa khomopo akunena kuti amayiwa andipeza. Ndipo akubwera afikira kuyimapo. Atayima pamenepo aitana mache chuku. Ndifuna undipase dress langa. Pomwe amayiwo sitikwadziwa kumene achokera koma amaoneka ngati wamisala choncho. Umu ndi mmene abale ake a omwalirayo afotokozera. Tsopano timve kupitirirapo kuchokera pakamwa pa mwana wawo wa omwalirayo. Mungatifotokozere kuti kwenikweni chinachitika ndi chani atafika pa khomo pano? Atafika pa khomo anapezeka kuti anayima ndikuitana mayi ake achukulani ndikufuna mundipase dress langa ndi hafu yomwe ili ya chilesi. Ndipo aja anakwanisa kuthamanga ndikutani ndikubwera. Pamene amafunsa kunena kuti chikuchitika ndi chani?
ndipo nayankha kunena kuti akufuna ati chani dress lawo. Mwinatu zinthu zomwe amayankhula bambo ako zija ndiziti ndi zimenezi, tiyeni tingochilandira. Kuli bwino tintume chani mwana apita akayitani bambo ako nati sipanavute tinamtuma mwana uja kupita kumunda. Atapita kumunda kuja anayitana bambo akaja kutani kumabwera. Asanabwere kumene kumunda kuja anapeza kuti anatchula zina lonena kuti napi pamene mayi akashukulana amadabwa kuti iwo akusonyera kutchula bwanji mayina amene akwaziwa kutiko mayina amene pamene munthu uyu ndi wobwera. Ndipo anakwanisa kunena kuti inetu anthu onsewa ndikwaziwa pa khomo pano. Ndipo analandiridwa ndikunena kuti tiyeni tikhale pati pa khonde. Amayi aja sanavute ndi mmene amaonekera ngati wamisala anakhala pati pa khonde. Ndipo tinakhala kukadikirira anthu akumunda anafika. Ndi pamene anakwanisa kutenga zomwe anauzidwa kuchokera kwa mprofiti kuti akazafika oyenera kupanga zakuti. Ndipo iwo anachigwisa ntchito chimene chija. Atagwisa ntchito panapezeka kuti mayi uja anakhazikisa chani mtima wake. Ndi pamene anakwanisa kupempha sima kuti ndikufuna ndidye. Ndipo tinakwanisa kuphika sima ya ndiwo mazira. Atamaliza kudya sima ija anakwanisanso kufuna kunena kuti ndikufuna ni madzi ndikasambe. Ndipo anatengedwa madzi aja kukasira kubafa ndikuzasamba. Ali ngati mosamba muja anayitana mayi akashuku bwerani kuno muzandikhule lomwe ndinasamba lija ndikali. Ndipo anthu aja anakwanisa ndikubwera. Atamaliza kusamba anakwanisa kunena mukandipase dress ndikufuna ndivale. Mukufuna dress chabwino. Ndipo anakwanisa kukatenga chani dress lija. Ndipo dress lija analikana kuti dress ili sindikulifuna ndikufuna dress langa lomwe ndimalikonda kuvala. Ndipo inakatengedwa sketi ndi mayala kwa apasa. Anakana kuti sindikuzifuna zimezi. Ndipo anafufuzabe dress lija. Pamene anapasidwa anati dress yanga kumaili lomwe ndimalikonda kuti nditani ndivale. Ndi chomwe chinadabwa anthu kuti mwina munthu ayenera kukhala wathu. Chifukwa chonena kuti azafike pamalopo anafikira kutchula zina lomwe amacheza nawo amene ali ang'ono wawo kwambiri amagwirizana pa china chilichonse. Ndikutchula zina loti mayi akashukulani. Chachiwiri anthu anadabwa potchula zina la mwana wawo kuti napi. Ndi anthu anakhala odabwa kunena kuti tsopano iwo ndiye aziwa motani kuti uyu ni napi awa ndi mayi akashukulani. Pamene anthu anati tiyeni tichikhazikise atani akhale pa khomopa. Sanafike choncho anati tikapanga chonchi tisanafikire kupanga china chilichonse. Tiyeni kumuimbira ndani profit uja. Ndipo anakwanisa kumuimbira phone. Ndi pamene anayankha profit kunena kuti kodi mwachilandiradi ngati muli ndi transport muyenera kubwera kunoko ku Lilongwe tizapemphere nanu amene onyamuka nawoni muchina chilichonse palibe chovuta. Ulendo uja zinakuchitikirani zakuti. Ndipo munthu anathawa. Nakuwuzani kunena kuti azabwera mwina si mmene mukamuziwira kapena azabwera ngati mnyamata azabwera ngati mwina wina wake basi mwina wamisala. Ndi apopo ni mmene profit anayankhulira anakhala ngatiso walosera ziti zomwe anayankhula kuti iyeyo mwina ndi wamisala aposo anabwera wamisala koma anali munthu wachani wachizimayi. Ndipo ona ni mmene yamakhalira anthu anangochigwirizisa kuti kuli bwino titani tinyamuke tikazionere kutiko kumene koko. Ni mmene zinakhalira. Pakali pano munthu ali ku Lilongwe. Pano pali ku Lilongwe. Chabwino. Umu ndi mmene ndithu tachezera ndi akumtundu pano pa kanema ya Hanifa. Tikhe ndithu tikupatsani ndondomeko ya nkhani imene zikhalira. Akabwera ku Lilongwe tikhe ndithu tikupatsirani choonadi chenicheni cha nkhani imeneyi. Zikomo. Meneko anpambira kwachira ndi. Sasa buno bai. Niwa buno ga kunene. Ga kunene. Mvula Ajadu kanga yake. Azati mwadala ndi mvula ife kunoko zuwa modi manga jikutoka. Sasa arungile mwana waje pagani. Ni wewe udali kitu. Wewe rodi. Ni dali kwa pasi. Ali yake bai pai. Tone. Wewe pedapo meuda mshindani. Kwani? Akabwera. Sasa mara hiyo soda ya mvula ndo savuta wafika hapa huko kwani kweli nduguno kabena kubena jogera. Haya nkaiko. Kalibe. Nzajirendo. Iya kai.
Sasa sikataka. Utisema